hei , hei kõigile , iga päev on uus ja täna hommikul ma tõusin üles , ma tundsin kohe , miski kiskus mind , ma läksin kohe jooksma ja ilma internetita , internet jäi koju ja siis mingil hetkel mõtlesin , et no paneks selle nüüd neti järgi ja jooksmas on ju käidud ja duši all on ju tantsitud , avastasin , et minu auto sai täna üheaastaseks ja ma tahan täna hästi palju puuvilju jagada just , et ma tõmban autoluugi ülesse ja lasen inimestel valida , keda ma täna kohtan , et siis minu mesilasega koos väikene sünnipäevapidu , aga söögem kõike head . Astume sisse siia Ülle toidukaupadesse ja vaatame , mida põnevat me siit leiame . oi , tere ! nii lahe ! siin on nagu astud üks samm sisse ja teine samm ja juba sa näedki erinevaid puuvilja . appi , kui lahe . no selles poes on nagu kõike , mina nimetan seda nagu selliseks külapoeks , kus mida hing ihkab , seda kõike saab . ma arvan , ma kohe hakkan siit järjest võtma , et ma võtan . anda teile . aa , sa annad mulle kasti või ? oh , väga lahe . ma panen järjest kasti . tahan mandariine . no need on head . Need ? jaa . mandariine tahan . aga kuidas sa kaalud neid koos kastiga ? jaa , ma . mul on seda kaalukaart , ma tean , kuidas . väga lahe . mandariine ma tahan kindlasti , siis ma vaatan , õunu võtaks onju , ma vaatan siit silmadega üle  tegelikult võiks olla mõni avokaado ju , siis mõni kiivi . ja ma võtangi järjest , ma lihtsalt vaatan , mis sul on ja siis me paneme siit mõned banaanid kindlasti . banaane sa võid küll mulle panna 1, 2, 3, 4, 5 näiteks . siis on valida inimestel . pidu koos Tallinnaga ja puuviljadega , et ei pea kaugele astuma , autost kaks sammu ja